E khublei snem wa suk wa kmen phi waroh, e wa uni u snem u man khih man khan lang i. Tæ heini wanrah cha phi ka bumper housie hadooh 3,50,000, ko dang pynman ha ka 9 tarik wa ka 10 tarik u January yong u snem 26. Ha ka 9 tarik ka prize pool u poi ka hadooh 1,50,000, ka full house yong ka heini ka janmiet u yoh phi 1 lak, corner, jolly 5, top line, middle line, center line, bottom u yoh phi 10, 10 hajar. Ka card u yoh phi ni 300 chi card, ar card u yoh phi 500, ka la the phi le card u yoh phi 700. Tæ paralok parajor, ymtoh du kat ha ka 9 tarik le, daw em ha ka 10 tarik da wan, ka prize pool poi ko heini hadooh 2 lak. Tæ ka full house yong ka heini u yoh phi 5 lak, second full house yong ka u yoh phi 2 lak, corner, jolly 7, top line, middle, corner u poi ko hadooh 1 lak, 1 lak iwi. Ka ticket heini le man kawa jem dor. I dor yong ka ticket 1000 u yoh phi chi card, 1500 u yoh phi ar card, le card u yoh phi 2000 donhi. Tæ paralok parajor, nalor ka bumper housie, hadien daw yoh chooh phi sa ka lucky draw, katæ toh ka first prize yong ka toh ka Thar Roxx, second prize yong ka Alto K10, wa ka third prize yong ka Scooty. Nalor ki prize, daw e ki sa san tylli ki consolation prize, kitæ toh 5, 5 hajar iwi. Tæ paralok parajor, ha kini ki ar sngi daw em leh ki yadaw masi, daw em leh ki nongrwai kiwa pawnam napoh Ri Lum Jaintia yong i, kam ka DJ Fifi, u Monmi Johnny, wa ki nongrwai na ka East Jaintia kitæ toh u Jefferson Lyngdoh wa ki paralok ki yong o. Tæ paralok, kani ka fete wa da pynman da ka seiñ manbei yong ka Deiñchynrum wa hap hapoh East Jaintia. I thaw pynman kani ka fete toh heitai hajan office Power Grid wa em ha Deiñchynrum hi. Khublei chibun, chem.